Ajawui khamataiya paobing. NPF candidate Ram Muivahli former MLA, NPF Central Working President Samuel Rinsam eina Hunphunga AS Peter Wungngayung zimikna khokkha sāda katomra da yaruili vaomalan haira. Election phase khareli contest sāki kaji candidate list finalize sāhaira. FCI authority alungli khi makachā leikhala kajila matheimana da tukkakhui chi khi maramwui vang khala kajili tharmi khavai FCI authority li pohaira chiya. Leikhayang ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao Ringphawon Zimikna pāmida lei, paobing maisā eina nganā ngarumsa. NPF candidate Ram Muivahli former MLA, NPF Central Working President Samuel Rinsam eina Hunphunga AS Peter Wungngayung zimikna khokkha sāda katomra da yaruili vaomalan haira. Seihā sak eina sokhamila mihaira. Ithumna phaningungpai Samuel Rinsam, Maranjan Luikham kala Ram Muivah, ashi kathumthum 44 Ukhrul AC wui eina NPF ticket pokasāna. Kala NPF party na ticket mavaoshokmiranglakha, ashi kathumwui alungli mayākhangarok khuirāda party ticket samkaphanga chili khokkha yangkha sāda katomngarokra da khamayā shoi sāngarok haikasāna. Chithāda sāda achahon Maranjan Luikhamnala Ram Muivahli katomra kaji phongshokda awui shimli phazat rungmi kahaina. Aya zimiksho Hunphunga kala Hangva wungnaobing khuwui ashangva kala Ukhrul NPF party workers bing saikorawui mangāli Samuel Rinsamna awui ningkathar wuklungwui khamayā chi tharcha eina phutshokmida Ram Muivahna khayuiya kuihon samphang khavai katomra da hānghaira. Ram Muivahwui vang sokhami rani khuikaka chili Ilongshim, Awungtang, Hungpungli ngarānmida mi thingthing rāzanga chiya. Election phase khareli contest sāki kaji candidate list finalize sāhaira. Phase khareli candidate 173 leida lei, chili shanao 15, Imphal West li tharuk, Imphal East li khani, Bishnupur eina Kangpokpili kathum rip, kala Churachandpur li akha da shanao candidate leida lei. Phase khare hili independent candidate 18 contest sākida leiya. Phase kakhaneli candidate 96 contest sākida leida lei. Phase kakhanewui candidate list chi withdrawal zimiksho ajawui tarik 16 thangwuili finalize sānaora. Postal ballot mikhavaila electronically transmitted postal ballot phase kharewui thing 13 274 mishok haira chiya. Phase kakhanewui thing 8667 tarik 17 thang record office li chihomira chiya. Postal ballot wui vang phase khaniniwui polling teams 195 semhaira chiya. Jiribam shong FCI wui truck kathaonao khanili tukthui kahai otshotwui vang protest sāda FCI truck kathaonaobingna agitation haophok haira. Tukthui kahai driver khani chili security personnel na vākanshoka chiya. Driver khani chili tukkakhuiyabing eina FCI authority alungli khi makachā leikhala kajila matheimana da tukkakhui chi khi maramwui vang khala kajili tharmi khavai FCI authority li pohaira chiya. FCI authority na chān ngazek khangacham makhuirāranglakha eina tangda driver bing china athumwui steering off agitation sāvāra chihaira. Truck driver akhana paomili kahāng athumwui gari chi security personnel na escort sāzatda leilakha kathāda driver khani chili tukkakhui khala kajila khangahān sāi. Tukthuihai kasā driver khani chi sākaza maleilākla hanungmiya da All Jiribam Road Transport Driver Union wui Vice President Sanasam Pratap na Jiribam District Police kala security personnel li ningkashi phongshoka. Chingjaroi CV NPF unit khokkha kasāwui alungli achonthang tarik 11 February li maholak eina ramwui awungana thānda philan khangkā haira. Aja 45 AC hili candidate la tarākha shokngarok hailala, kala kakatom ngatei ngaroklala, akhana akhawui ning phaning ngatei khangarok chili respect sāmi ngarokda election hi ringphālāk eina kupsangkhuisa da hāngmiya. Political party tarākha leida khalei ngachaili Naga People's Front, NPF hi ima yurwui issue li khamathā khangachei khuirāmi kashap party ngasā kahaiwui vang hili katom chingsa, kala pingpanglāk eina nganingkā ngaroksa kajila awungana ramnaobingli hāngsanga. NPF unit wui president na kasak sangmida, thuikahai election li maikhayā samphang kahai chithāda, ajawui hilila latluida ithumwui mahut eina nganingkāmida khalei ojāli khokha yangkha sāda katomkā luishit haiakha, Naga yurwui vang mang maningla ram hilila reikasangla khuirāmilākra kaji shitkasang leiya kajila hāngsanga. Ojā Leo Tharmi Raikhan, ADC intending candidate, dynamic sālāk eina BJP wui politics li involve sālaga NPF convert sāhaira. Ana kahāng, Mumbai li pamlaga regional party akhala maleithukida BJP li katom sāya. Aja ramshong khaung eina NPF party hina mashun leilāka kaji theishin kakhui leikahaiwui vang NPF li convert sāngai haowa da ana hānga. Candidate mathā sālala party wui policy mamashungakha ithum makatom ngayimana da ana hānga. Candidate khamathā chihovālala party whip na bind sāhaowa da ana hānga. Philan khangkakā chili ramwui khararnao kachungkha rāngarumda 45 Chingai ST AC Ojā Khashim Vashumwui vang seihā sāsangkhami eina ngasoda mahaimeiranu kala khayuiya chi athumwui ngasāranu kajila hāngchiphun haira. All Tangkhul Kashung Shang Union wui kumpui kazip atam ngason haira. Rākhara Mayo kachāngwui tarik 4 eina haophokda 6 eina tangrāda langching sāhai kasā chi MLA election li rāngatak haokada tarik 7 thang vāsāra jihaira. All Tangkhul Kashung Shang Union wui kumpui kazip chi Tusom Civil li pamki kajina. Ngachei kahai atam Mayo kachāngwui tarik 7 eina haophokda 9 eina tangda sāra da Union chiwui Secretary Thotwan Kashungna pao miya. Arunachal Pradesh shong worshim kakāli ngashun sari shaksāpaira da tāhaira. Hāngda khalei hi private schools bingna tuitak katāna. Kala athumwui khangachā schools uniform masangla hapta akhali thangkhava traditional dress sangkāpaira da Arunachal Pradesh Private Schools and Children Welfare Association na tākahaina. Kala zatkhana china apam chiwui kachon kharaknaobingli katom khami ngasāra da hānga. Katamnaobingna worshimli traditional attire sangkā kapai 2022 to 2023 academic session hiwui eina haophok haoki kajina. Arunachal Pradesh Private Schools and Children Welfare Association wui azingli worshim 180 kadawui minganingbingna ngasanlaga haptawui horthang kachida katamnaobing china worshimli sangkāranu kaji hi mayāngarok kahaina. Kala chi ava avā kachungana sāngasak khangaina da association chiwui Vice President Dar Johnny na hānga. Arunachal li tribes, sub-tribes 100 lāngda lei, kala katamnaobingna athumwui jatyur athishurda sari ngavairanu, la non-tribal bingnala athumwui ngashun sari sākāranu da hānga. Kha ngashun sari chilala dao, macheti, maningakha katamnao kateili sāza kapai ngashunwui otna worshimli masingkāpaimana da association chiwui President Yowa Pulet na hānga. Veteran Industrialist Padma Bhushan Award samkaphanga Rahul Bajaj aya okathui eina kānthui haira. Bajaj zingkum 83 kāhairasai. A Pune wui private arishang akhali thisanga. Rahul Bajaj na Bajaj Auto wui chairman sāsā, la Bajaj Group conglomerate la ana thānkasāna. Minister Nitin Gadkari, P Chidambaram, Nationalist Congress Party President Sharad Pawar, former Union Minister Praful Patel zangda minister politician bing kala ngaleiwui akhokabingna Bajaj kānthui kahaiwui kakhanang phongshokda condolence mingarok haira. Sikshun kahai hina maram akha kala election hinala maram sāda state li mahai aman marlāk eina mataikakā theikhuida khalei pao samphangda lei. Khangachā eina sikachangliva mahai khalo hi marlāk phalunga. Matailāk eina electrical appliances, masing khararla masing khangaibingshina mahaili chihānlaga rāda mahai demand leilāk phalung kaji atamna. Kha election rākazang hili political parties bingna mahai hiya khuithuihaida, yaruili mahai teomei samphang kahai, maningakha aman chungkhamei eina longngasakhaira da pao samphangda lei. Political parties bingna athumwui ot kasānaobing ngayā lumkhavai, mahai khuisang khami mang maningla, constituencies ngateiteidali mahai khalem eina yaozatta kajila phenda lei. Maram hi EastMojo na khari yangda athumna New Checkon mahai yorkhavai pamli vākhangathingli mahai khayornaobingna kahāng, aja hili athumwui supply mamathāthuwa jiya. Paomibing mahai khayor pam chili khalei atam chitharan, shanao akhanala mahai bag 40 rākhuiya jiya. Kala political parties bingna mahai khuituiser haowa kaji complain la leihaira sāda, mina marna matheikhavai mahai bag bag kakhui chi parties bingna shanaobing pali chihorāya da mahai khayornao akhana hānga jiya. Political parties bingna mahai hiya khuilaga khalem eina yaozatda lei kaji hi Election Commission li civil app eina complain la thāsang kahaina jiya. EC na rarkhari khavai flying squad chihovāya, kha khikha theikakhui maleithuda complaint chi close sāmihaowa da EC official akhana hānga jiya. Rākhara election hili Khamasom Shaiza Khareng Shang khani hina BJP candidate Somatai Shaizali khokkha sāda katomra da tuitak tāhaira. Underprivileged bingwui vang education li dedicate kasā GGS Foundation na airport services eina air hostess wui placement training mida lei. Training chi zimiksho 30 to 50 thang zangra. Admission chi merit, CV kala interview li theikakhui athishurda mira. Seat limit sāda lei kala kachāng kachi batch kathar leiya. GGS Aviation hi Globalica HR and Education Pvt Limited wui division akhana jiya. Aviation placement training chili zangkhavai 12 pass sāhai sāphalungra. English, Hindi, kala local tui mathāda matuithei phalungra. Zingkum 18 eina 24 wui alungli khaleibing, kala asān 155 centimeter eina atungbingna zangpaira. GGS Foundation, GGS Aviation hi Bangalore wui Maruti Nagar, number 4 First Main Road, Bhimai Maruti Car Showroom ngalemli khaleina. Training li zangkhavai resume, CV, dean.ggsaviation@gmail.com maningakha bangalore@ggsaviation.com li mivāpaira. Ashiwui website lila vāyangpaira. Kala chitheimida khalei phone number, WhatsApp number lila ngahānvāpaira. Bharatiya Janata Party wui creative campaign haophok haira. Campaign chi launch kasā Ranye Hotel Imphal li sāda Chief Minister Biren Singh, BJP Manipur Pradesh Adhikarimayum Sharda Devi, BJP National Spokesperson Dr. Sambit Patra, BJP National Executive Member Minister Thongam Biswajit Singh athumla vāzanga. BJP wui creative campaign da hāngda khalei chi BJP na kathān state sorkarna state li sāmi kahai maram hāngchitheiki kachina chiya. Dr. Sambit Patra na khamatuili kahāng, Biren na kathān sorkarna sāmi kahai pheichitheida kaphung eina tampak ngashit khami, shongfa semkhami, inner line permit system implement sākhami, law and order mathāsang khangasak hikathāthā hi khuirāmihaira da hāngsanga. Latluida ajawui khamataiya paobing. NPF candidate Ram Muivah li former MLA, NPF Central Working President Somo Ritsam eina Hunphunga AS Peter Ungayung zimikna khokkha sāda katomra da yaruili vao malan haira. Election phase khareli contest sāki kaji candidate list finalize sāhaira. FCI authority alungli khi makachā leikhala kachila matheimana da tukkakhui chi khi maramwui vang khala kachili tharmi khavai FCI authority li pohaira chiya. Aja pao hina ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.